Hamjambo wa Kongomani, hamjambo watoto wote wa Uvira. Ni mimi mtoto wenu General Huruma Sadiki Landa Bango. Kama nimesimama hapa, nimesimama ili kuongea maneno yangu ambayo niko naona na yenye iko na nikera. Kero ni moja tu kwa viongozi wenzangu wazalendo, kwa kufika katika eneo yangu na kuanza kutia mainite mule, na zile mainite ndo zinaendelea kunyanyasa raia na zinaendelea kupiga mamasasi. Sipendi, vraiment sipendi. Ile ni kero niko nayo kwa roho yangu leo, na shauri nitawapatia. Nimekamata azimio, yeyote nitaona wala yeyote nitasikia kwenye anatia position ulie risasi moja, hiyo fasi mimi nitaenda igombanisha. Ile fasi nitaenda igombanisha, sababu kila mara tunaanza sikia masasi, na ile masasi inapanda kwa kichwa yangu mimi General Landa Bango, sababu niko hapa Songo, nimemetrize Songo muda mrefu sana, lakini mumeona ya kwamba hali ya Songo inaenda kuwa nzuri. Munatuma mainite zenu mule, na zile mainite zinaendelea kunyanyasa raia, zinaendelea kupiga mamasasi kiolela. Na wasi sana ndugu zangu, sipendi hiyo, sababu kesho itatuletea miali na kusema General Landa Bango anaendelea kupiga wenzake, anaendelea kugombanisha wenzake. Sipendi, sababu si agombanaka na mzalendo mwenzangu. Tuko na shabaha ya kugombana na adui. Tunagombanaka na adui, tusigombane sisi benyewe kwa benyewe, tumalizane nguvu kwa bure. Hapana. Na neno lingine nila kuambia wenzangu wote, twende tupigane. Twende tupigane, Mungu anatupatia nguvu, twende tupigane. Tangu leo mjue ya kwamba vita, hakuna vita iko hapa. Adui ni moga, twende tupigane. Tujiunge katika kamba moja, twende tugombane. Sababu tunaangalia namna ya kufanya, tunaikosa, lakini tukijiunga pamoja, twende tupigane, twende tupigane vita. Mungu anatupatia nguvu za vita. Na vile vinatushinda, twende kwa FARDC itupatie vifaa tupigane. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu ili kuambia hiyo habari kwa generali wenzangu. Vrema kwa maneno yangu mbili, mwesikie kwa makini. Pia raia yote ya Uvira, presisema Songo. Na kizani leo mko na habari kusema ya kwamba kwa nini hii masasi inaendelea kulia na kunyanyasika tena. Vrema nimesimama kwa kuwafanyizia ulinzi ndani ya Songo. Pia Uvira yote mzima na Kongo yote mzima.